Tahun Smartphone lo lang. Itu ke develop tu, mana develop lah ingot. Nah itu kadang kita. So tu baru hello mak. Cara bang coba dalam tahun ini apa nak era baru. Nomor tahun ini no. Kilometer kita. Mana bilang channel. Itu kiuni hut kosong lah, delivery hut kosong lah. Nona apa ada jangan Damu dulu, ekip don langkang lundi. School semua banyak don. Soalnya ada tu kosong. Arbi lagi jangan belum deh. Itu tren lo, hello tuar lo. Tren mana itu malang itu. Fransi nang itum media korte doan pandami akiru pipar piglo nilitum nang litum pandang copa teng ben nang litum kebang apot media korte doan pandami akiru pipar piglo kopi bose nang litum pan pini nang ke panang kok athema lake lahelo ningka nisia France tameni lila sotowar peklang ponlo setamela tum Karbianglong Autonomous Council kacari tum anu kacebar bedet penaposi pini nitum puthor ladak ward number 13 la penapu ke ward number 6 di purong so pialo matame lapuan pin atowar ki he no muniratum ke dam ke wang kisung katora la kadu be nitum heglong lo la pen ladak lokel tum aname non ward number 13 atum dame 6 atum dame alang litum da chuning rilo kadu be nito phan prabjin me labang sub mesena towar nang jipu BJP atum pulo development men pen ko ane alang litum ka chong thui Rada pan kapacho bay Assam government pen Dispur pen kutia tangka PW department panang ke lo setelah so tangka kona sidam elonon lasi pini nitum jethaiglong lo Karbianglong rad angkang pi phana bangke jasse met rad aso phana kapacho bay bangke halo BJP government yang siwang lo polote development akam nitum kadowe klempo lapen develop opusi alang tum rada pancong thui pon lo laso pensa alang tum batai cepahai pon lo setame non cethaiglong lo Karbianglong angkang piara tum ni tum meeting nam honang pudundun je dipuan si pamat borpu setame pinia bangke real alam the ahok pet alam the lahelo dipu angkang taun arlo anda to war ave kachelengji mesena war sayawi la bangke pini nangli tum media true hoi pensi la peklang ponpo lapen cethaiglong lo dak school ke dam ke bangatum kisung ladak gariana damun nonili phi lang abi ing han kadu kabe lakela ward number 13 lapen ward number 6 angka masi dokok lapen dupik lang sonsi di purong so pialong tami ande hala kilometer hini ke thom ke do akar bietum dak town ben hala tum ko anak kisung po imagine nam sana taun arlo ni la anak kisung la anak katora polote hala rong arlo ke do akar bietum inglong asotum lapen kado kabe akhaitin atum ko anak kisung po ini tum matha dam sana lasi ningduk piglo lapen pini nili tum ladak ward number 13 lapen ward number 6 ke jatum ben ni tum dak lumbajong constituency di purong sopialong nili tum nang litum pan ahok pet alam la nang litum media hoi ben nang litum pan ke paklangi pan si chuning ripalo moi bun prothomate ধন্যবাদ জ্ঞাপু আলাং লিতুম আলং মাইলং কা চুনিং রিবা কে থানমন গলাকে কে পাচো বাই থেক তিগালাম আথেমা বিজেপি সরকার লাকে কে পাচো বাই থেক পো আ ফু থুয়ান নন বাংকে কা চং থুইতা রা ফান ডেভেলপমেন্ট পিক বলে হেদি not taun alo ni gela son অবস্থা পড়তে রঙাজো কোশ্চন সিনন ইতুম আরবে কি জাং বেচেং বিরিয়া পর স্কুল কে দাম কে বাংও সমার সুংসে রেজিমা লাদাকে EM, CM, MP, MLA ka duk ka we tum anara ke ka chehelat ke dam ke bang atu warlo la ning ke lang bung lang pret ing hana jo sino itum ke chehelat nang la pur dahla kilometer photrok ke do inglong asokar bietum ba kapre tum ko anaki sung se phopo lasi
alang litum pulo development peak pulo hedi la development amen pen lok si rat phan ka chong thui sinon ningkan kepar anon ningkan krep konon latum cari bom la si alang litum ki pugang tu bak he karbiang long develop peak pulo hedi halanom tet ta meni litum theklong lagi karbiatum ke inglong aso tum ke abe pin hadak kelong dun herak me bangnar ke baksi do budi kelong ta di la si ilitum latong develop peak pulo ma di latong development peak pulo ma herak me lasi ilitum atowar munit kinang jing kopilo me lang towar se kecil lang lake itum ka important nailo tatame pini itum cetek long lo towar tawe mele putanon hangjolo kado wedi smart meter pamat di kali magalang di hangjolo non bil ke piun bang we ada halatong development peak lo ma di se kecil lang mesen awar saya we medical college long tame di angbong alam tan itum pat peklang palo lang katora di pesen atum dak lang ing lumlut po kisung kwan anone lahai dami itum cetek long lo lasi pini jase met BJP tum mai meeting long kaning je lake ke pacho bai tactic karbiang long development pik pulo ke lake ke pacho bai tactic alam mahal 2000 plus di 20,000 plus a crore atangka dak special package sa panang lelo peladi lada ke la ara tangka yung sinang lelo pulo de la tum claim nang bogene la so tangka konalo ahem dong ci bilun mande di BJP kacari tum jitu ni ke non council kacari bo matum di non radatum dormaha kelong wangwe di tet aci cara tum dormaha kelong wangwe pendang lok lapen kontrak abil kontrak aso asa ke claim ko ane ram rong chot pen alang litum claim lo dam lo non bang abil PPC non bang ke interest non ke hangjo lo non tangka ke do kemari deng lo hedung marwari tum hedung business bangali tum long lapen kace construction atum di alang litum la kace construction amen nami ko ane di halahai along silahai tangkal ludlap ma jong sinang le lo polote 20,000 plus akuror atau angka jong si di nang le lo polote lahai atum long tong tangka bidam etma pon etma itum charju memelo lasi alang litum ke paco bay alam do pik lapen alang litum ke claim ke chok che hepik aposi la bangke itum rata non bangke cicak celo apen lake nilitum prab jin bela bangke jongsi nitum ritali po lapen rat angno ke peklang ye phansi un an menon eprang bang an bangke ditum bor ipon po la hello pirbi market pen not jasemet ilitum ladat Pirbi market pen no ladak DV school ceplalo lape lapua hina na bangke lake ilitum Saint Mary school da meitum ceplalo lasi non kisung hektik angbong sido lapen ningkan isi hini chot kali la sotwar aningkan do pik lo ki ode lapen lason tak si do pik lang di purong sopialong na hello lasi pinige nilitum kadu kawe labang sotwar selam vek nang jipusi nilitum akacun ingri mata itu madabi ke lah hello pinidak dangi tong pot choro lo la penini dang thebang la pulo je litum dak pudam lo pon litum dak difu town long dura municipal board lo pudam lo te ikere to ward number 13 lo apu bang 6 lo non litum dak PW office adu la pelitum dak school adu Saint Mary school adu la penda panchayat office adu tame towar bang litum da thelong lo mati lalu la sini tu mangga cuni bangke lalu la si la towar la midar han cuni rela he la towar soar bang nali tumbang la ke thing hang ke palian si ini lo dokumen tu aningkan ten lo labang so ningkan kan bagdo po labang so soar ke no la bang ke aningkan bang itu lo la pudam bonte ningkan ke baga dulu lagi la mag dulu hola pudam bonte kongres o si bunai cholo la penola BJP ade government ke bang hopen ke non ta thang development thelong le litum da kathela towar pen chenglok somatum school ke dam ke bang chenglok ki so ne be chenglok bang ni litum ne puja lo gari dokok ta gari ta paru ne litum ki bu pen si je pona somar thanta ar ke jang hodalam lo he